Awle, tuhin zuk en sin ei tih, a ṭha le a ṭha naw ei hriet theina dingin current zuk pe lut ei ta in, current fe naw ti ei zuk hmu thei a, indicator iengkhawm a min hmutir naw a. Iem a na sietna ti zuk en, zuk ṭhik der phawt ei tih. Hi chu hienga kei dawk el thei a na. Chun hi takin a hnuoia screw pahni um a, hi hi hlip dawk a. Chu zoa ei lo sie ṭhat theina dingin magnet hmangin hin magnet a lo sie ngei ta. Hi vawiin main a lakna neutral le phase hungna ei zuk phawi dawk ta, hi hi kei dawk el thei a nih. Chun hi taka hin a work dan le a function amanih ei ti ding, a sinthaw dan tlawm zawng zuk inhrilfie zawk ei tih. Hitin cable a inthokin current, cable wire inthokin a hung a, three pin a. Hi hi neutral le phase a nih. Chun a lai taka khi earthing a nih. A blue black um a, hi bui chun hi hi black hi neutral, blue hi phase, black hi neutral a nih. Chun hi hi thil hi dispense motor, chun circuit a um a, chu chu diode le resistance hai, chun a hnuoia capacitor ti hai an um a. Chun hi va wire fe suk pa hi, hi pa hi dispense amanih, boil ti hai on-na le off-na, chun hi indicator wire fe suk kha a nih. A hnuoia hi thermostat ning a ta. Hi thermostat hi nakie la sinthaw tlawm zawng zuk hril ei ta. Chun hi fuse ei hmu bawk a. Neutral a inthoka hung le in-connect a nih. Zuk en ei tih. Le a tawpna taka ding heating coil a nih. Hi thil hi, hi red hi current a fe a, a blue a ni chun chu ning a ta, a dum le an inkawp chun chu boiling a na, a red khi a blue le an inkawp chun chu warming a ni ding a nih. Chun khi current a lut pha pha le hi hi eini nei switch a ei nuom ang a nih. Hin thermostat a lut a. Thermostat sinthaw dan chu a lum taluo pha pha le trigger a um a. Ama temperature ding tawk kha kha ei operate dan tlangpui a nih. Le zuk check phawt ei tih fuse ṭha le ṭha naw. In reading iengkhawm mi pek naw a, min hmutir naw hi taka hin. Continuity ka nei hi. Ei multimeter in continuity um naw chu diode chu khawm ei zuk check thei tho a. Fuse ka siem a ngai a nih ti ei zuk hmu thei a, hi takin. Le a continuity wire a ṭha le ṭha naw zuk check hmasa tawl ei tih. Hi lai hin thermostat a inthoka in connect hai zuk check hmasa phawt ei ta. Tlangpuiin heating coil le fuse hi a sie deu tlangpui a nih. Thermostat ti hai chu a sie mei mei naw, sie zing zing naw a. Takin khi va black le khi thermostat sunga inkawp pa khi black wire a fe am fe naw zuk check reng reng ei ta. Current, continuity um a, thermostat um, continuity um a, ṭha a. Blue a inthoka thermostat khawm a ṭha bawk a, continuity chu a ṭha deu vawng a. Inbuk kir nawk ei ta. Hi ten heating coil a nih. A ṭha lo tak chu ei zuk hriet thei a, nakie khan ei zuk en khan hi ohms reading ei nei ding a ni leiin thermometer kha ohm setting a fe a ta. Tlangpuiin boiling coil chu 770 ohms an nei tlangpui a, 770 ohms. Chun warm coil hi 648 ohms ding a na, chu reading iengkhawm hmu ding a um naw nih. Le tuhin hi thil hi check thar nawk ei tih. A wire a inthokin a short a nih. Ei chieng ta e, tu han chu fuse hi ei zuk phu form ding 250 volt, 15 ampere fuse ei zuk phu form ding a nih. Takin copper wire ei hmang tuma hin a ṭha bik deu ei ring a. Annaw chun nakie sa taluo a ta, a kang bawng thei dam a um a. A sa taluo a zo thei ding tawk hi 15 ampere an mi siem pek a, amiruokchu 15 ampere neka insang met ding. copper wire ei zuk hmang a ni hi taka hin. Maw chun fuse khawm kha sie thei lei khan an sang beta ei hmang a nih. Continuity um le um naw ei zuk en ta ding tun chu. Khan chu readings ei zuk hmu thei a. Hi va hin a poimaw em em. Soldering paste kha nal a, chu chun hi va hi soldering iron a indep khan a suksa awl bik deuin ei hriet a hi. Ang khan an tui nghal a nih. Zuk char pher phur phawt ei ta, chun nakie le ei check nawk ding a nih. Ei zuk char zo phur ang a nih. Chun hi hi taka hin a poimaw chu hi hi heat resistant PVC ang type deu. A sa taluo a do thei ding tawk. Kha kha electric fe po nawna dingin ei tum a ni kha thil kha. Le heating coil zuk siem tum ṭan ei tih. Taka lak dawk dan chu karkak fung a nih. Line ka zuk hril nuom chu repair hi tum lak law lo ding a nih. An tak khawp el a nih. Thaw chi khawm a ni naw a. Thaw ve sin hrim hrim chi khawm a ni dal thei a nih. Nichrome wire dam a ieng ieng amani inchawk a ngai ding a na, chuleiin a thar inchawk kha ei ta dingin a ṭha tak a ring a um. Hi thil hi a bawngna, short-na ni ti zuk hmu thei a. A wire chi te te um a hi inzawm khawm a ngai a hin test bulb hmangin continuity hi zuk check ei ta, hi thil hi chu ṭha vawng a. Inzawm sa ding ngai naw hi ngai a bawng vawng a hi inzawm vawng. A wire, nichrome wire chi te te um a khi. Lak dawk a la zawm nawk ding a ni leiin. Chuleiin thaw sin ding khawma si lo ding a ni hi thil hi. Le tu khan ei zuk thaw thei phur ta a. Ei zuk saw rawn rak nawna san chu an tak ding a ni leiin hi chu a thar lak el chi a ni hmel. La zuk check ei tih. Khi va a main le blue chu a dam met a var dan. Ana chu red le chu var nasa bik hi ei zuk hmu thei kha. Kha umzie chu pakhat kha boiling a na, pakhat kha warm a nih. Zuk inbuk kir ta ngei ta. Le, ei inbuk kir zo ta. Hi taka hin en chat chat ro le, en chat chat ro le. Thermostat hung a sin hung thaw naw ni, kha kha thil kha. Thermostat a sin thaw ni, a hung sa taluo kha, hung inthlawk kha. Thermostat a hung work a, hung thaw ni. Ka video in lo hmu nuom a ni chun chu, lawm hle nga ta, mi lo subscribe pek a, mi lo view pek dingin ei zuk infiel thar.